Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиԥылараҿы уажәраанӡа араион анапхгараҿы иҟаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит имҩаԥыргаз аусуразы. Убри аан Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа рынагӡара иалагаз Баграт Боџьгәа иабжьеигеит аусура идикыло ауаа рпрофессионалтә ҩаӡара дахәаԥшларц. Шәара ибзианы дышәдыруеит, шәара дышәҵеиуп, агәра ганы сыҟоуп, ҳаидгыланы, пату еиқәҵаны аус еицаҳур, ауаа ирҭаху, иззыԥшу аҭагылазаашьа бзиахь амҩа ҳақәлоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ара аус зуаз, араион анапхгара азҭоз хәышықәса рыҩныҵҟа шәеидгыланы, шәеивагыланы аус шәуеит, ҳақәгәыӷуеит, азакәан ҳақәныҟәоит, апроблемақәа рацәоуп, аха апроблемақәа иҳамоу реиҳа ҳамчқәа иаҳа еиҳахароуп. Уажәы ҳазҭоу аамҭа жәбоит ибзианы, иҳамаз апроблемақәа иҵегь ҽа проблемакгьы цәырҵит, убригь ҳаиааирц азыҳәан иҳалшо ашьаҿақәа рыҟаҵара ҳаҿуп. Ишәаҳахьазар акәхап, жәацы инаркны ара иалагеит ахәшәтәырҭаҿы аргылара, компиутерный томограф ҳәа уаҩыза макьана иҳамаӡам, мызк аҩныҵҟала иааганы абра идыргылоит. Уи иахьатәи апроблема аӡбара мацара азыҳәан акәым, ҳаԥхьаҟагьы згәы бааԥсу убырҭ ирыхәоит. Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа аекран аҿы имаҷны ицәырҵра инадҳәаланы ауаажәлар рыҩныҵҟа ицо ацәажәарақәа ахҳәаа рзиуит. Азҵаарақәа рацәоуп, ус шьоукы-шьоукы, ииашангьы ирҳәозар акәхап, ҩымчыбжьа, хымчыбжьа рҵуеит ателевизор ала сымцәажәеижьҭеи. Сзымцәажәазгьы убри ауп, абарҭ азҵаарақәа рҭҵаара саҿуп. Исҭахӡам ус баша ацәажәара, мызк ҟалоит сара аусура салагеижьҭеи, амза 24 инаркны 1 ииунынӡа пресс-конференциа дугьы ҟасҵоит, аиқәшәарақәагьы мҩаԥызгоит, убра еиҭасҳәоит иҟаҳҵази ҳгәы иҭази. Сара ирццакны сцәажәар сҭахӡам, изеицәаҳӡари, иҟоу апроблемақәа зегьы рыҭҵаара аамҭа аҭахуп, иарбанзаалакгьы ухы ахьурхо апроблема ахьҳамам ыҟаӡам, сыццакны, аус ҭымҵаакәа, егьсҳәар сҭахӡам. Гәдоуҭа араион ахада ҿыц Баграт Боџьгәа атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз агәрагаразы. Инаҵшьны иазгәеиҭеит иҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбаразы илшо зегьы шыҟаиҵо. Шәареи сареи ҳаивагыланы аус еицаҳуроуп, проблемақәа рацәоуп, ҳҳәоу еибыҭаны аус ҳуроуп, ауадаҩрақәа зегьы ҳариааироуп, саԥсахааит исыцәгылаз агәрагара. Баграт Фазлыба-иԥа Боџьгәа диит 1973 шықәса ананҳәа мзазы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Москватәи аҳәынҭқарратә асоциалтә университет даушьҭымҭоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан атәылахьчара аминистрра аҳәаахьчаратә архәҭақәа рҟны арра маҵзура дахысуан. 2003 шықәса инаркны аус иуан Гәдоуҭа араион ахадара асоциалтә еиқәыршәара аҟәша аспециалист хадас, анаҩс аҟәша еиҳабыс. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.